asensemo y'oburayi bwa North Mugirango abamintu aba North Mugirango mwambekere chikura chingije sana hende mwabwate okugani kumbeka mbomurayi uno ase obonyenyekevu obonene n'amasikandi abanene naindi ninte nini ikirugu ky'obuchumbe bwa North Mugirango igo nkubasaba iga amasikani ali mwanyorogetie mukaga chikura mwangete igo nganitie muchimente around ichi imbe number 1 ebirengereri byane nabo biri osimuli no se constituency yetu enkoro yane na bete nini mbakorere bermo ebirengereri byane nabo bete nini mbakorere bermo unaba North Mugirango akike narwirite emirimo nkacha kubasaba emirimo yo kubakorera ebirengereri byane bite nini osichiseme igonkurire nga esemi unere ya muhimu usaba abantu baitu inyekini chiskuru chitu chitenene imbaroseri chibasari kiro mwana ole day school anyore gako so class osoka marogo bogenda itamukura ebesa ya kandida CDF inyore ga chiskuru chitu unabono grade 10 grade 9 oso tutabwati laboratory nyoene ye musi chiskuru cha primary induanie mbeki chi laboratory asa abana bagosobera chi science ikyara na chichi chigokonya abana buchubusyo ntubwati school nyoene ye bebwate science laboratory ya primary dem North Mugirango ngima oligere chi school chitu ngokuchire ochakere kuru school kuru kunyamauru esukuru kuru China utirimbuke gocha chikemusuga ogende umurali ogende mageri yose narengi muisondi ogende ntana ogende sukuru chitu kuchimate bukeira sukuru chitu abana mbayo sukuru batamire kuruoro bakiri sukuru kuchi West Mugirango inkiye kogera sukuru chitu inchiri kurwa amasopa wendre ninga ndiko kukindi sukuru echo abana baitu baira nange tokeanie cost yokwenda isiko sukuru chitu chigokora biya paka abana baitu na baibuli batware confidence osi sukuru chitu nale ngo education day nkarora na sukuru chitu chikolete tera ikrane ke wanda to bwenda to buika jeni nerure montemo samangana ye chisema amangana ya stima naro nerure ndolenga ebinjuru bitu bitikalete na birobyo vehicle system so that abantu barore abantu banyoena bali babwata amalyogo babwentu ko yagacha bagache abantu baitu bajua kali bayigole chi workshop ibyasara bigenderere na lino endo nyoena ubwibi burakyane osebiyo ingo kuna chipara chibesa nkuru egukire na kera kiro mwaka chibese chijinge iyo chikolyewa nechi contract igogo bakobeke moro mwaka kona akamu batuma bambinyoka na inde akakona kande babeka chibese chiamyorigo chagende mevuko y'abantu chachikoros chigoroba Nairobi ichinde na Kisi chibese chitu cha North Mugirango igo nare gusaba abantu bamintu monge emerimeye imbarendere chibese chino chigocha gose constituency ange milioni 200 chibakorera imirimo unaba North Mugirango ntonya kugisiara kinyakokora imirimo isiko itawenerera